Ya'ahowu samondrondrongo taroma li Lowalangi, sameva dödö, si ofaulo ba wa'auri ero manö khö. Haleluya. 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 U'owai ira ama ina talifusö fefu. Shalom. Shalom. Ta'andrö saohagölö ama ina talifusö ba zi bongi andre, ifakamölö khöda Lowalangi gangahorita ndröfi 2024. Ta'andrö saohagölö, ha'uga jam töi andre, ba tarugi ndröfi si bohou. Na tangerenusi tödöda ba zi döfi fa'ara, sofu khöda da'e, kira-kira hezo zebua? Hadia ebua wowu Zo'aya, ma ebua wamakao nitehegönia alua? Pasti ebua howu-howu. Ebua howu-howu, lö? Pasti ebua howu-howu Lowalangi. Na so sa wamakao göi. So iga mula dödöda ba ndröfi 2024 andre. Ufaigi na tatane'ö daŵa höröda. So zi no irugi sa wamakao daŵa hörö ba zi döfi 2024? So? So mungkin. Ufaigi la hadis si sadua. Ba oya daŵa hörönia. Tapi na lamane coma erai, hadia manö howu Lowalangi si no falukha ya'ita, i'otarai sara ba si sara irugi bongi andre. Ufaigi lahori ta'ila tacata. Pasti lö ta'ila tacata be, olifu ita so'ona. Hadia nasa ya? Hadia nasa ya? Hadia nasa ya? Hadia börö? Börö me ebua manö wa'omasi Lowalangi khöda andre, ya'ita iraononia. Imane tuho khöda ba zi bongi andre, fatua lö taröi ndröfi 2024. Böi olifu'ö wa'ebua dödö Yehowa andrö. Me utötöi da'e mege, ufatunö khö womo, umane tuho wobongi dania, imane, böi olifu. Nah, kebetulan pada takaso warga jemaat ada zote da'a. Ba mene börö. So kita na. Oh. Almarhum. Apa sih namanya ba mene no almarhum? Ya, umane, tuho wobongi böi olifu. Ba no almarhum, Bapak. Ada tokoh gereja anu, di Soba Jakarta no, Pak. Ah, iya, kan Bapak Larosa. Kan böi olifu, tidak ada. Ya, lö u'ila haniha ba da'a. Lö. Bapak? Oh. Oh, iya, iya, oh, kan kusuga. Oh, lö u'ila zi dudenya. Iya, iya. Iya, bale. Lah, ula itörö-törö, da börö tuho gi bongi andre, böi olifu'ö wa'ebua dödö Yehowa. Nah, iada'e, hewisa niha si lö olifu fa'ebua dödö Zo'aya? Börö soyania ita andre, ma niha ba gulidanö andre, olifu. Hadia zi lö olifu ita biasanya, mo? Hadia zi lö olifu-lifu ita, susah dilupakan. Hadia, Pak? Si lö sökhi, benar. Ba mendrua manö zi fasala-sala niha khöda, susah lupa ita da'ö. So zamane irugi mate. Taya ba dödö. Andrö, niha na lamane fa'ebua dödö Zo'aya. Ita lö olifu ita. Hadia zi asese lö olifu ita, he no tabo'o mane dödöda möi. Ba na laŵa'ö, he bisa jawab dödöda, masih tola taceritakan. Artinya memang susah ta'olifu gö nifotöi si lö baga. Na jasa-jasa niha, he olifu ita. Olifu ita, olifu ita. Nah, bongi andre na tafaigi daroma Lowalangi, hana ayat andre. Ba uhowo nirenusi umane, hewisa niha si lö olifu fa'ebua dödö Yehowa. Sa, ayati 12. Aku hendak mengingat perbuatan-perbuatan Tuhan. Mengingat. Itörö-törö tödö. Ngawalö zi sökhi si no ifalua Lowalangi. So zinunö, imane, "Berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya." Andrö sese wa'ebua khöda, na sedang afökhö ba khöda dödöda andre, alihkan pikiran. kecewa, tenga khönia. Tapi so samösa ni'omasi'ö mane, hadia sa'ae. Memang tempat curhat paling aman itu kan keluarga. Ya mungkin itu tuh udah saya baca foto pada na fo'omo. Nah, fatunö khö ina lain, sebenarnya siapa tahu cerita khö ina lain kan susah. Nah, fatunö khö. Imane khö. Iya, iya. Memang ha si manö da'ö na curhat orang lain. Pokoknya bila batal mana. Oh, memang si manö. Ayo, kita manö dulu. Oh, iya, iya, si manö hal biasa. Imane khö. Iya. Tödö-tödö. Howu Zo'aya si no falukha. Maksud, ulo Israel. Jadi, mege susah merano. Nah, dengan ufatunö, ya kan, tödö. Wali kepikiran, iya. No, ta. Ta ya sai ba afökhö no me. Tödö-tödö iŵa'ö. Na tola tacatat. Cuma ini repot di mencatat, ya, makanya agak abot gu wanura-nura. Tapi sebenarnya na no tacatat-catat, howu Zo'aya, fasökhi dödö Zo'aya si falukha ita. Kita makin kagum kepada Tuhan. Ba lö mudah goyah ita. Si dua. Imane mege ba ayati si 12. Ya, aku hendak mengingat keajaiban-keajaiban-Mu dari zaman purba kala. Mengingat perbuatan Tuhan, mengingat keajaiban, sahori-hori da'ö. Kan so zi biasa-biasa manö howu si falukha ita. Misalnya, ya'ita si so ba gaji, gaji setiap bulan, berkat pada si dunia. Tapi kadang-kadang barang me no biasa, aku perlu syukuri. Biasa aja, tanpa mengadu undang-undang, so. Tapi contoh, lö u'ila ina Muji jadi falukha ndra'odo andre. Oke? Lö mane do transfer ke ba rekeninggu. Alua ba halae wa. Nah, aku jofu-jofu. Hanya ke na. Lagi aku udah malu tuh. So, joget ke aku mege. Lö lain nomor rekeninggu kan? Nah, berarti tenga, nanti kalau dia cuma lu full ini. So zi sama mengirim mege. Lö, apa no? Nasi, lö full. Malah dia, ini yang joget tahu ya. Angkanya pun gantung, gantung kan? Maksudnya, lö genap. So ba bank föna 500 rupiah. Ai, kumane lö mungkin wangga cuma ada 500 rupiah, Bapak lö. Allah lagi, 500 rupiah. Lama nurun dah, weh. Lö fatunö angkanya, baru mau, udah Bapak Ibu dari ini. Si terus. Tapi memang benar, mangkö, mangkö. Mane, mane. Ya, boleh difoto aja, Pak. Ini aja kira nomor rekeningku. Bayar aja kirim-kirim gajiku. Kan ya, so aja kirim ya, kan? Hah? So zi sayang khögu na si manö. Tapi lö hari-hari aku. Pokoknya ada deh. Itu keajaiban. Nah, itu rata-rata ada hal si manö. Contoh saya. Nah, so bale. Biasanya, seminggu, aku laris. Tapi tiba-tiba, laris luar biasa. Kan keajaiban. Ba zi tambai hari sohör, khöda laris. Ah, so zi ajaib, so ibu-ibu si cerita ke mene. Imane so zi ajaib ibu-ibu. Tapi ajaib jelek. Monomi gakade. Fendronga mangau danömö. Fendronga me mamasua. He ibu pendeta, si fao lakhöma, panen hasil yang baik. Khöma si 10 boronga, ha sawa boronga si sökhi. Ita ba tema ajaib tidak? Tapi ajaib jelek. Fa'ajaib halonga fökha. Keajaiban dari Tuhan, ibuat ita kagum sama Tuhan. Lö pernah. Pasti so pengalaman datang muda. Pasti so pengalaman datang muda. Turu, turu. Irege la'olifu ita wa'ebua dödönia. Itahugö ba ayat si 13. Aku hendak menyebut-nyebut segala pekerjaan. Sebut, berarti ada zi main ba dödönia sebut. Me i'o'ö sa'ae wö na wainata. Andre mana dulu be contoh sa'ae, wainata. Lö hadia alasannya i'o'ö barugu sa'ae. Na sörönata mane, sama jauh bali. Lö i'o'ö barugu mane ina he. Mane i'o'ö barugu ina he. Lö ufatunö-tunö. Lö ufatunö-tunö. Pasti ina he biasa manö, senang biasa. Tapi, na umane mena khö ibu ina Darma, ibu. Lö barugu ibu ina he bisa. Tenga barugu ibu. So anu biasa. Ih, ibu ina he dia. Imane ibu ina Darma khö mena. Si manö khögu wöi. Andrö masa umane-mane na fagölö warna baruda. Coba. Si manö khögu. Hadia tanggal mi khögu ba ibu? Mane me tanggal 27. Imane si manö khögu me tanggal 27. Maoso? Mamane khö ina he, "Ibu. Saohagölö." Kira-kira ibu ina he senang manö? Senang. Pasti senang. Contoh nasa, na tabe nukha ndraono. Ono da'ö ifake-fake nukhania. Ibinia bakha ba lamane. Ta'öli khönia zakalita? Lö. Coba nono dahe, öli barunia. Apa bakal ke dunia barunia öli dalam. Tapi senang ya malake. Mane, lö baru naba. Ni'öli mamagu sa'a. Tafadana ita? Ba loi Natal sabuat. U'öli sui. Sama. Kita sebut, kita saksikan. Hadia ia halöŵö Zo'aya ba wa'auri. Amin, pemuda? Amin. Amin, pemuda. Kira HP. Saya gimana dong? Bang, ini ayat Alkitab, misalnya. Aplikasi Alkitab. Mama, aduh, ini, aduh. Fede lah. Aduh, ini mama gimana-gimana. Aplikasi mana jawab, aku lagi mau dibayawan. Ayo, konsentrasi. Sebutkan perbuatan. Saksikan. Tahu gimana? Saksikan Tuhan itu seperti apa. Hana wa perlu bersaksian? Na bersaksi ba niha, berarti firman itu, nikhotbah-khotbah kepada pendeta, terjadi. Taroma li na, bukan hanya teori. Berarti sudah terjadi. Terjadi sama orang itu. Dia menyaksikannya. Saya pasti bisa mengalaminya juga. Na no itolo Yosua, ija kesaksian, padahal si ego ke. Mangandrö ia. Ibokai khönia Yosua. Oh, ya'odo pun dalam hal yang sama. Pasti bisa mengalami pertolongan. Dan guna kesaksian. Nama kesaksian, habis sahabat tola tamane. No ifalua daroma li Lowalangi, no igenapi janji-janjinia Tuhan. Nah, ada bukti. Ibe'e bukti khöda So'aya. Irege itugu aro wamatida, ba aro wamati nawöda. Afu ya. Ayat 12. B. Dan merenungkan perbuatan-perbuatan. Mo'angerenusi. Na telau bahasa Ibrani mengerenungkan ada. Ula zi mane sawi. Lö ira perhatikan zawian. Lembu. Na i'agonia. Heza na i'agonia sawi. Tenga masi mangene na manga niha na manga zawi. Na manga zawi. Ya awal. Efe itu rabai wajui. Efe pulinganga. Ya, Bang. Seperti itu kata merenungkan. Merenungkan itu jadi mengunyah-ngunyah. Merenungkan Taurat Tuhan siang malam seperti itu. Jadi tenga lewat. Tenga sekedar itörö-törö, tapi hulö tabahas ba gera-erada mangamudi ia. Ih, luar biasa So'aya. Na lö ilau ba So'aya koe, ba lö alua amela. Merenungkan perbuatan Tuhan. Hana wa harus tangerenusi. Zaholi-holi dödö si no ifalua khöda So'aya. No uŵa'ö mege, ena'ö itugu kagu börö wa'abölö. Dan selanjutnya dengan kita renungkan perbuatan Tuhan. Tarenungi hadia zi nifalua khöda So'aya, kita mudah bersyukur. Mudah bersyukur. Lö atali ita sa'ae. Hana, nitema da'a buala So'aya. He na ufalala wofaku-faku tou, tanö da'a mena, ba na lebe khögu So'aya, ba na harus. Mudah bersyukur. No labagi khöda amplop akhir tahun. No feta khöda, maksud zi lö motema, maksud zi lö manema, si lö sanema, tola lobungi satu negeri sekolah keluarga. So zanandrösa ba jemaat, so zanandrösa ba sini. Kita kan ada 20. Maka na 20 börö, harus kita bangun jemaat dan ba tabangun misi na bea. Ebo tatema, ebo tafosi. Beterbalik, Bapak Ibu. Tapi dia bagi negara terbalik. So tema ebua ide-ide nösi amplopnia. So tema ide-ide, ebua nösi amplopnia. Oi, na tangerenusi wa'omasi Zo'aya, fa'ebua Zo'aya khöda, no olifu ita ia, maka mudah bersyukur. Ada akses buat khöda, ero otema homo, föfö osai mangandrö saohagölö. Andrö ba ginötö dania tabe'e ia sa'ae, awa. Tenga khöda sedaba, otaföfö. Na nisa muzai khöda abua, contoh. Na ebua mena tasöndra, duma-dumania 10 juta, tatu per bulan 1 juta. Ina ba mudah ba niha ba mesi 1 juta. Na lö biasa ya membayar susah ba mesi 1 juta. Wah, paling balik naik. Tapi, na tatola ita taföföfögö, he, udah tobali 50 juta, berarti kita mudah memberi. Kan? No taföfö. Kita bersyukur. Da'a buala So'aya ba ufuli tobali sumange Zo'aya. Tenga ha fangandrö saohagölö tabe'e gölö, fangandrö saohagölö talulu boto. Talulu boto. Me wangerenusi wöi, so tölu kata zi berturut-turut tefasugi khöda ba Natal. Hulö no sepaket. Me tanggal 25 mbaŵa si 12, me khöda ndra'o. So sambua kata niucap khögu, böi fao baruru. supaya u'andrö berkat, berkat, berkat. La, falefa dödögu ba da'ö. Olifu ginötö wangandrö, olifu ginötö möi pelayanan, olifu ginötö bersekutu bersama keluarga menyembah Tuhan. La, ijero si tou Pendeta Rita. Makin semangat. Semangat lagi. So keluarga-keluarga yang luar biasa ya, berkat Tuhan pada kamu. Luar biasa, luar biasa. Luar biasa. Makin semangat. Pacu semangat. Saya makin mengasihi Tuhan. Da'ö dana, wa lö olifu ita wa'ebua dödö So'aya. Dan orang-orang yang tidak melupakan kebaikan hati Tuhan, Tuhan percayai di tahun 2025 makin mengalami kebaikan-kebaikan Tuhan. Amin. Amin. Na ta'ila kami sahabat, lö olifu ita zi sökhi si no falukha ba zi no manö. Ibe'e khöda kepercayaan lalan ita So'aya. Ba